Izivubeko zesaqhwithi esishiye imbubhane kwiilali zaseBrazil ngaphandle kwaseMthatha ziyaqhubeka kuzisa unxunguphalo nendlala emandla phakathi kwamaxhoba. Akanandawo zakulala, akanakutya, akukho manzi, akukho mbane, kodwa basajonge enkalweni ukuba bafumane uncedo. Kutshabe abantu abasithandathu. Kodwa akukho nenye kwanto ingenye ngaphandle kolibhala inkcukacha xa emaphepheni okanye encwadini. Ayikho i-assistant efikileyo ngaphandle kweseyile ke ndibone seyilapha ke bathi bikhona umuntu obeyizisile othi usuka kwa-disaster. Ayo ke yile ilindele kuba kakho umoya ngaphinde iphaphatheke. So ndaba nesicelo ukuba mabazise noba si-structure sinye nangoku ke asikabikho. Usapho lakwaDesheka lulahlekelwe ngumntwana kwesi saqhwithi. Uthe ufika kwalo moya ulidlwabevu kwaphuncuka flyer ezakhondena zimbini zazawubetha indlu enguronda yasilimaza umntana. Imeko imbi, amaxhoba afuna uncedo olukhawulezileyo. Asiphila kabuhlungu kakhulu. Asinakutya, asinangubo. Ingubo nazo zivunjulwa phantsi komhlaba. Nazo zidabukile ziqazibini. Urhulumente wasekuhlaleni uthi uqulunqa iindlela zokuzisa uncedo namanye amasebe. Kodwa yona nto sayiqwalasela kakhulu njengendlela yokungenelela ngokukhawulezekileyo uqinisekisa abantu bafumana indawo zokufihla-intloko okwangoku basahleli nesihlobo nezalamane ngokuthina singurhulumente sisaqulunqa amacebo okungenelela. Kubonakala besazolinda ezinye iintsuku abo baswele indawo yokuhlala nanjengoko kusenziwa iinkqubo zokuzisa uncedo. Bahlala ebumnyameni, emathafeni, bambi bexinana ezikolweni, logama abanye bexinana kwizizalwane. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eBrazil ngaphandle kwaseMthatha.